まあ、歴史的な150回記念大会にプレーできることを楽しみにしていますし、また自分のベストなプレーを出し切ってそれを見てもらえるように頑張りたいと思います。やっぱりアマチュアでプロの試合を勝つっていうのは、石川遼さんも松山英樹さんも、金谷さんも通ってきた道だったので、絶対に僕もそこを通りたかったですし、昨年のドバイで行われたアジアパシフィックアマチュア選手権で優勝できて、マスターズと全英オープンの出場権をゲットできたんですけど、セントアンドリュースでプレーできるってことを分かったので、絶対に勝ちたかったですし、プレーすることが楽しみです。本当に嬉しかったのは覚えてます。When Adam Scott is holding his two fingers, that means he's read a slope to have 2% of break. 僕は日本の埼玉県の加須市っていうところで生まれて、ずっと今でもそこで練習しています。ゴルフを始めるきっかけになったのはもちろんタイガー・ウッズ選手ですし、タイガー・ウッズ is the 135th Open champion. He is the champion golfer of the year. はい、取る瞬間に。僕が小学生の頃は石川遼さんとか松山英樹さんとかっていう先輩方が日本で活躍されていたので、それを見て自分もゴルフ頑張ってたのかなと思います。まあ、中学3年生の時の日本アマチュアの大会でランナーアップになれてナショナルチームに入れたので、そこからもっとゴルフを頑張ろうと思いましたし、将来の夢もプロゴルファーっていうことにしようかなって考え始めました。もちろん人気スポーツになって、ゴルファー人気スポーツになってきてますし、松山英樹先輩とか金谷先輩男子にいますけど、女子だったら加藤かな選手とか、渋野選手だったりとか、本当に先輩方がゴルフ界を引っ張っていってくれてると思いますし、そこにはジョーンズさんというコーチも欠かせないと思うので、縦のつながりっていうのは日本のゴルフ界に今できてるかなと思います。What is a coach? What's the definition in the dictionary? Lydia Ko, okay. Ren Yonezawa, okay. Famous players, alright. Fingers, arms bending. Okay. My name's Gareth Jones. I'm the head coach of the Japan national team. Been involved with the team now since the end of 2015. I first met Keita Nakajima and I think he joined the team in 2016. I think he was 15 years old. Don't think he'd been out of Japan very much. Didn't have a lot of global experience. So it's been fun watching him, you know, grow over the last sort of six or so years. 私は米澤蓮です。プロゴルファーです。中島啓太選手は本当に尊敬している選手でありまして、でまた一緒のチームで活動することも多く、大学の試合でも顔を合わせることは多いんですけど、本当にこう常に何をしたらいいかっていうことを常にそうですね、何を一番にこうしたらいいかっていうことを
考えて行動している選手だと思うので、ゴルフに対する向き合い方というところで僕も非常に尊敬しているし、自分も見習って、同じようになりたいなと思います。僕の強みっていうのはしっかり大会に向けて準備することなんですけど、どんな大会でも 100% の準備をすることが自分の強みで、基本的に真面目なので練習もちゃんとすると思いますし、ゴルフに向いてると思います。 He is very serious on the surface, but once you get to know him, there's certainly a funnier side in there. He's taken on every bit of information I've ever tried to give him. He's taken that on board, but he'll also ask really good questions. He's got a great future in front of him. I'm really pleased in the way that he continually tries to get better. Keita's got a wonderful experience to come and play at St. Andrews. I like the links course. オールドコースは大好きなので、今年プレーできることが楽しみですし、また自分のベストを出し切れればいいかなと思ってます。もっと体をトレーニングして仕上げていって、あとはコースをイメージして練習したりとか、必要なショットをジョーンズさんとコミュニケーション取って練習していけたらなと思います。He's potentially going to experience weather that he's never really experienced before, and that's the big challenge for Japanese players. I think as a ruleJapanese players are fantastic in the rain and not as fantastic in the wind. And then when you get a combination in Scotland of that, of wind and rain, that's a real challenge. まあ、リンクスコースというのは難しいと思うんですけど、彼なら必ず最善を尽くして素晴らしいプレーを見せてくれると僕は思ってますし、そうですね、素晴らしいプレーを見せてくれると思ってます。Keita has a world-class game. He hits the ball a long way.His challenge will be controlling his flights in the wind, in wind that he hasn't really experienced before. We've got a local caddy from St. Andrews that's going to be working with him there that'll help him around the golf course. And we've got some good preparation time there in the week before St. Andrews as well. So I think he's going to have a great time. よく覚えてるのはロイヤル・アバディーンっていうところで全英アマチュアをプレーしたことなんですけど、スコットランドじゃなくてもロイヤルリバプールとかそういうリンクスコースは何回か経験できてますし、風はたくさん強い風が吹くんですけど、その中楽しくボールをコントロールするところに魅力を感じています。まあ、楽しくて本当に好きなコースです。まあ、オーストラリアにもよくあるんですけど、地面硬くていろんなクラブを使ってショートゲームしたりとか、あそこの硬いグリーンとか硬いフェアウェイとかっていうのは嫌いじゃないので、そういう経験をスコットランドに持っていっていければなと思ってます。まあ、全英オープンで一番思い出なのはやっぱり直近で言うとコリン・モリカワ選手が昨年優勝されて、One trusty golf swing.Took the bunker out of play, very clever. Two putts from there, and it's all yours. It is a faultless performance from 24-year-old Colin Morikawa. 表彰式の時にの優勝スピーチが感動的なもので、すごく記憶に残ってます。 G オープンっていうのは世界中のゴルフファンが会場に来ますし、まあ、コリン選手は、世界一のゴルフファンの中で優勝できて嬉しいっていうふうに言ってたのがすごく感動しました。 You guys have been amazing. I'm obviously very biased being from the US, but to see some of the best crowds I've ever seenOut here, I look forward to making my trip every year and see you guys cheer us on. Thank you guys. 本当に感動するシーンです。まあ、歴史的な150回記念大会にプレーできることを楽しみにしていますし、また自分のベストのプレーを出し切って
それを見てもらえるように頑張りたいと思います。僕の夢の、組み合わせは、自分と松山英樹選手と、コリン・モリカワ選手と、そしてタイガー・ウッズ選手と一緒に回れたら夢が叶うと思います。もちろん緊張しますし、僕がゴルフを始めたきっかけがタイガー・ウッズ選手だよっていうのを伝えられたら嬉しいなと思います。やっぱり歴史的な瞬間っていうのは本当に一番古い大会であって、一番古いゴルフ場でプレーできるっていうことは光栄ですし、歴史を感じながら1週間過ごせることを楽しみにしています。